Bienvenidos a Aprende Inglés con Ray Oficial. Hoy les quiero hablar sobre los sonidos de la EA. Tenemos sonidos largos de EA, tenemos sonidos largos de la A y tenemos sonidos cortos de la E. En la primera columna, como pueden ver, tenemos EA que suena como I, en este caso de arriba a abajo, each, reach, lead, read, leaf, leave, big, leak, peak, weak. En la segunda columna tenemos sonido con EA, la A larga, la A es el énfasis, tenemos break, breaks, breaker, breakers, breaking, great, greater, steak, beef steak. En la tercera columna tenemos EA, la E corta, la E es el énfasis, la A es silenciosa. Head, dead, red, ready, dread, lead, bread, spread, thread, deaf, breast, health, healthy, wealth, wealthy, meant, feather, leather, weather, heavy, sweat, breathe o breath, and metal. Con sonidos hablamos, con letras escribimos. Sigan viendo y practicando. Nos vemos en la próxima.